Nyob zoo, yog koj tau pom lawm pab like pab share tawm rau saum koj tus Facebook los yog rau koj tus phooj tus ywg. Kuv yuav coj peb los mus paub txog hais tias yog thaum koj mob ntsws lawm es yuav kho li cas thiaj li kho tau zoo tus qab. Yog koj tau pom lawm, txhob maj lwaj mus los mloog li ib ob nab this yuav muaj hauv kev tawm rau koj tus neeg uas mob ntsws es koj twb kho ntau qhov chaw kho li cas los kho tsis zoo, nws yuav muaj hauv kev tawm rau koj. Yog thaum koj mob rau koj lub ntsws lawm yuav ua rau koj hnoos heev heev, hnoos qhuav qhuav los yog hnoos muaj hnoos qeev. Tsis tas li ntawd xwb, qee zaum yuav ua rau koj hnoos tau ntshav, yuav rau koj hawb hawb pob mus tsis taus kev, mus kev zoj ib pliag yuav ua rau koj txog txog siav, xav zaum ntawm tej lawm xwb, thiab yuav ua rau koj pw tsis taus yav hmo ntuj pw tsis tsaug zog, vim tias koj mob rau koj lub ntsws ces yuav ua rau koj ua pa nyuab nyuab, thiab koj yuav hnov mob heev heev ntawm koj lub hauv siab zoo ib yam nkaus li muaj leej twg los nias rawv rau ntawm koj lub hauv siab. Yog tias koj muaj a kas li no es koj twb kho ntau qhov chaw kho npaum li cas los kho tsis zoo, noj tshuaj luam npaum li twg los tsis zoo, tsis pom qab yuav mus kho rau qhov twg lawm, txhob maj tag kev cia siab. Peb tsev kho mob tshuaj ntsuab nyob rau hauv tuam ceeb Vees Cas, nws muaj tus tshuaj kho zoo cov neeg mob ntsws, tsis hais mob lub ntsws qhuav los yog lub ntsws muaj dej, nws xam maj kho tau zoo tu qab rov qab los. Yog koj twb kho ntau qhov chaw kho li cas los kho tsis zoo lawm, txhob maj tag kev cia siab, hu xov tooj rau tus xov tooj ntawm no. Peb tsev kho mob tshuaj ntsuab zoo siab muab hauv kev tawm rau koj, los yog yuav neb nam rau koj hais tias yuav kho li cas thiaj li kho tau koj tus mob zoo tu qab. Yog hais tias koj yog ib tug neeg nyiam nrhiav kev kawm kev paub hais tias yuav has xam xub phaj li cas, txhob hnov qab tuaj mus tiv tam los yog raws kuv. Ua tsaug ntau.